Poetariat dzieciom prezentuje My się zimy nie boimy. Wydawnictwo autorskie Magdalena Kapuścińska. Wieluń, 2021 rok. Czyta Czarek Papaj. Małgorzata Biela. Bajka o śniegu. Dookoła pobielało, bo padało noc dziś całą. Śnieżek biały i puszysty pookrywał trawy, liście. Wyfrunęły z krzaków ptaki. Co to? Co to? Kto to taki? Z zaspy małe trzy zające wystawiły trzy buziaki. Po co? Po co? Ktoś ty taki? To ja, zima nieboraki. Nos wychyla myszka z nory. Czy do zabaw jest ktoś skory? Ale zmyła. Chcesz to wiedzieć? To ja kotka tutaj siedzę. Chcesz dziś ze mną porozmawiać? To jest dla mnie super sprawa. A śnieg pada, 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 a ja bajkę opowiadam. Białym puchem pookrywał jodły sosny. Na gałęziach gęstych świerków się rozgościł. Ej ty zimo, czy nie dość ci? Dzięcioł mocnym dziobem wali. Szuka w korze drzew robali. Czy on zimę sobie chwali i swój los zamknięty w drzewie? Nie wiem, moja droga, nie wiem. A śnieg pada, pada, pada. A ja bajki opowiadam. Natalia Owsiana-Bilska. Grudniowa noc. Świat się bieli. Za oknem śnieżek iskrzy, a chłopiec głowę na rękach podpiera i marzy, że się wydarzy. Mama gotuje i smaży, a chłopiec śni na jawie, że Mikołaj zastuka dwa razy i prezenty pod choinką zostawi. Tymczasem Mikołaj na dachu rozważa, czy się okazja dobra nadarza, by się przez komin przedostać. I tak się po głowie drapie, jak też z brzuszkiem okrągłym zmieścić się w otworze prostokątnym może. Tatuś choinkę osadza i myśli, czy się choinka ta nada. I tak się ten dzień snuje, przed pierwszą gwiazdką noc znajduje, która magicznie wszystko układa. Bogusława Chwierut. Rankiem zimą. Zapukało słonko rankiem i wybiegli Ala z Jankiem. Wszędzie biało jak w pościeli, aż oboje oniemieli. Zima do nas zawitała, chociaż wczoraj gdzieś latała. Napadało też w karmniku, tam gdzie ptactwa jest bez liku. Dziobią wróble i sikorka, gdy się sypie ziarna z worka. I przyleciał także kos, podśpiewuje sobie w głos. Grają w śnieżki Jaś i Ala. Słyszą głosy ćwir, ćwir z dala. Zięba, wróbel, jemiołuszka. Mówią głosem jak papuszka. Ale dobre dziś śniadanko. Płat słoniny jak mewdzianko. Słonecznika leży garstka i pszenicy jest namiastka. Dbają o nas gospodarze, więc im dźwięki damy w darze, niech radosne lecą nutki wprost z wesołej żółtej budki. Anna Czartoszewska. Chciała zima dzieci zaprosić na sanki. Chciała zima dzieci zaprosić na sanki, ale nie znalazła żadnej koleżanki. Chciała zima dzieci zaprosić na śnieżki, ale nie znalazła żadnego koleżki. Tylko tata Mirki przywitał się z rana. Pobawił się z zimą w lepienie bałwana. Dzieci w grach siedziały i nie było komu podziwiać bałwana, co stał koło domu. Bałwan się obraził, nos na kwintę spuścił, wypłakał węgielki, z żalu się rozpuścił. Zima odpuściła, poszła na plac zabaw.
na smutnej huśtawce bujała się sama. Krystyna Gryz. Maksiu i Kacperek lepią bałwanka. Sypie śnieżek, sypie, śliczne gwiazdki małe. Wnet ziemię zasypie, wszystko będzie białe. Z śniegu ulepimy bałwanka dużego, oczka mu zrobimy i nosek do tego. Śmieje się bałwanek, bo nos ma z marchewki. Szalik założymy, by zdrów był i krzepki. Oczka mu zrobimy, będą to węgielki. Rozejrzy się wkoło, zobaczy świat wielki. Chłopcy skaczą, tańczą, śpiewają radośnie. Jest tak pięknie biało, aż im serce rośnie. Elżbieta Jach. Idzie zima. Co to za dama do nas kroczy? Ma srebrne włosy, czarne oczy, sukienki białe, tiulowe trzy, na głowie welon ze śnieżnej mgły. Co to za dama idzie przez świat? W rękach kosz śniegu i mroźny bat. Raz sypnie śniegiem po kolana, raz świśnie mrozem już od rana. To pani zima idzie przez świat. Maluje w oknach za kwiatem kwiat i cała ziemia w mig pięknieje. To nic, że zimno i zawieje. Bo my się zimy nie boimy. Śnieżki rzucamy, w śniegu brodzimy, będziemy lepić znów bałwana. Czeka też na nas leśna sanna. Witaj więc zimo, witajże nam. Dzwoneczki słychać już u twych sań. Pojawisz się tu za kilka chwil. O tobie każde dziecko już śni. Jolanta Jarmołowska. Noworoczna zagadka. Leśną ścieżką, ośnieżoną, idzie starzec przygarbiony. Wielkim kijem się podpiera, widać, bardzo jest zmęczony. Wtem wybiega z leśnej kniei, wystrzelony niby z procy, mały chłopczyk, nieubrany, i w kierunku starca kroczy. No nareszcie cię znalazłem! Malec cieszy się ogromnie. Jeśli w podróż się wybierasz, to pamiętaj zawsze o mnie. Ale to jest niemożliwe, rzecze starzec z łezką wokół. Właśnie dzisiaj muszę odejść. Sam zrozumiesz to po roku. Teraz załóż ten kubraczek i czapeczkę z pomponikiem. Masz tu szarfę z cyferkami i szczęśliwym bądź chłopczykiem. A czy wiecie, drogie dzieci, kim jest chłopiec ten z wierszyka? I jak się nazywa starzec, co odchodzi w dal i znika? Jelena Jasek, leśna zima. Inna jest niż wszystkie zima w lesie. Śliczna, kołnierz, biały kożuch na dywanach. Gęsto mroźnym śniegiem posypało. Wiewióreczka zerka przez okienko. Z ocieplonej małej dziupli w starym świerku gryzie słodki orzech ostrym zębem i rozgląda liczne ślady dzikich zwierząt. Chodzi łoś z samicą pewnie dzisiaj rano, ścieżką nocnym śniegiem zasypaną. Krążył dzik z rodzinką pod ospałym dębem, szukał pożywienia pod obrusem śnieżnym. Zwiedzał okolice lisek pomalutku, po godzinie piątej przed godziną szóstą. Drzewa tu gadają jedno do drugiego. Nowy rok się zaczął po zimowych świętach, a wiewiórka patrzy w posrebrzone lustro, by pokazać zimie swoje rude futro. Aneta Jasłowska. Bałwan. Ubrała kożuch, czapkę i szalik i poszła szukać śnieżnych atrakcji. Bałwan pulchniutki stoi w oddali, ubrany w kurtkę, kapelusz babci. Witaj, bałwanku, mówi w pośpiechu. Co taki jesteś zarumieniony? Stoję bez ruchu, niemal bez wdechu.
Mróz szczypie w oczy, wiatr z każdej strony. Przybiegły dzieci pełne zachwytu, lepiąc siostrzyczkę dla towarzystwa. Teraz, bałwanku, siostrzyczkę przytul. Patrz, jaka piękna, dorodna, śliczna. Zima choć sroga, w bieli przychodzi i magię kładzie nam pod stopami. Czasem poszczypie i chłodem mrozi, ale urokiem anioła mami. Ewa Kaczmarczyk. Magia zimy. Zbliża się magii czar. Bieli noc w świetle księżyca. Dzieci przy kominku listy piszą do świętego Mikołaja. Idzie mróz, w saniach prezenty wiózł. Nadejdzie magiczny dzień, za lasami, za górami, worki z prezentami. Jedzie wóz, ciągnie ciężkie, tajemnicze zabawki. Śnieg płatkami osypie łąki, lasy, jeziora też. Będzie czas świąt. Tata z synami do lasu po choinkę idą. W domu ubierzemy w piórka, bombeczki, laleczki, sopelki też, światełka gwiazdkowe. Renifery odpoczną na tarasie ze skarbami w saniach. Rano, kiedy oczy dzieci otworzą, to zobaczą w lustrze uśmiech i radość, a w rękach upominki piękne jak miłość. Różności autka, lalki i misie, takie zaczarowane. Bo już właścicielem jesteś ty. Magdalena Kapuścińska. My się zimy nie boimy. My się zimy nie boimy. Zima wcale nie jest zła. Śnieżną bitwę urządzimy. Orła zostawimy ślad. Jej nie trzeba bać się wcale. Mróz już przygotował staw. Łapcie łyżwy, będzie balet. Spójrz na lukrowany świat. My się zimy nie boimy, bo cóż może zrobić nam? Mikołaja wszak lubimy. Słychać dzwonki jego sań. My się zimy nie boimy. Zima to prezentów czas. Ferie dziadków odwiedzimy. Przecież są stęsknieni nas. My się zimy nie boimy. Zaraz wiosna przegna ją. Wmig w kominku rozpalimy, bo na dworze dzisiaj ziąb. My się zimy nie boimy. Tylko zwierząt jest nam żal. Ptaki ziarnem nakarmimy i zaopatrzymy las. Elżbieta Kęsiak. Bałwanek z lepianek. Co to za postać tajemnicza, bajkowa? Zamiast nóg wielka kula śniegowa. Brzuch to kolejna kula, też śniegowa cała. A na górze głowa śniegowa, ale mała. Przykryta nie kapeluszem, wiklinowym koszem. Zamiast oczu ma ta postać, no proszę, dwa węgielki lśniące blaskiem migotliwym. Usta ma buraczane z uśmiechem szczęśliwym. A nochal? Jaki ma długachny, marchewkowy. Zamiast ręki zatknięty wiecheć gałązkowy. Toż to przecież bałwanek, zlepianek śniegowy. Dzieci z przedszkola go dzisiaj ulepiły, potem w jego pobliżu wesoło się bawiły. Zaprosić do przedszkola zlepianka by chciały, nie mogą, bo wtedy roztopiłby się cały. Helena Czcionka-Kryściak. Biały puch. Znów sypnęło białym puchem. Znów wiatr mroźny daje usta. Hej, dzieciaki, ciepłe buty, szalik, czapkę, rękawice. Czas na spacer, sanki w rękę, cuda, cuda zobaczycie. Dziadek Mróz wam popis daje, wszystko z wiatrem dla was zdobią. Szyby, płoty i kałuże lodem rzeźbią, gwiazdy robią,
Nawet dachy przystrajają, sznurem sopli zawsze kończą. Tam bajecznie wszystko w czapkach, drzewa, ławki i sadzawki. Nawet kosz ma swe nakrycie, też ma czapę jak u grzyba. Rzućcie czasem ptakom ziarno, by w nagrodę dały trele. Wszak to nasi przyjaciele. Aldona Latosik, bałwanek Franek. Przysiadł bałwan na ławeczce. Staniem nieco był zmęczony. Chce odpocząć choć troszeczkę. Ma też nogi przemrożone. Zatem włożył ciepłe buty, gdyż do zimy jest początek. Wnet po styczniu przyjdzie luty. Miałby katar i gorączkę. Włożył czapkę futerkową. Zima nic już mu nie zrobi. Ciut odpocznie siedząc sobie, by znów wstać na równe nogi. Dzieci też odpoczywają, gdy są nieco przemęczone. Ciut odsapną, znów biegają lub sankami suną sobie. A nasz Franek całą zimę, w dzień i w nocy na stojąco, aż czas jego nie przeminie, gdyż go wiosną stopi słonko. Olga Lewicka. Sanki, Mariance. Sanki, sanki, cudo pojazd. Wszędzie nam zapewnią dojazd. Nie ma dla nich ograniczeń. Nas dostarczą według życzeń. I do miasta, i na górkę. A w najmniejszą nawet dziurkę na parkingu się schowają. Tyle zalet sanki mają. Jeden problem jest niewielki. Coś napędza pojazd wszelki. Co napędza nasze sanki? Zapytajcie więc Marianki, a dowiecie się, kochani, sanki ciągnie tata Mani. Urszula Lewartowicz. Dlaczego zimą bywa ciepło? Zmroził styczeń już wszystko dokoła. Wzór odcisnął na białych płatkach. Wsiadł na narty i głośno zawołał, że dziś święto jest babci i dziadka. I rozsiadło na styczniu się lato. Od ich serc coraz bardziej gorące. Babci suknię wręczyło skrzydlatą, a dziadkowi świerszczowy koncert. Pani zima, z początku ciut wściekła, że ktoś sobie urządza z niej kpiny, powołała do życia kraj ciepła w miejsce modnej, lodowej krainy. Bo odkryła tę prawdę dziecinną przez ów dziwny styczniowy przypadek, że nie może na świecie być zimno, kiedy obok są babcia i dziadek. Justyna Markiewicz. Śnieżka. Wiecie, kto w mym oknie mieszka? Płatek śniegu, zwą go Śnieżka. Biały, zgrabny, ładny wielce, skradł od razu moje serce. Chcę zachować go na zawsze. Patrzę sobie, zanim zasnę, jaką piękną jest figurą, utworzoną gdzieś pod chmurą. Lecz gdy przyjdzie słodka wiosna, trzeba będzie się z nim rozstać. Teraz jednak myśleć nie chcę, jak mi ciężko wtedy będzie. Tak się cieszę, że go mam. Zima nie jest wcale zła. Beata Małgorzata Moniuszko. Zima w mieście. Śnieg zasypał drogi wcale nie na żarty, więc mieszkańcy mieli zamiast butów narty. Na podwórkach obracali się łyżwiarze, w piruetach solo i z sąsiadką w parze. Saneczkarze brali na zakupy sanki. Piesi mieli w grupach jazdę bez trzymanki. Lód pod śniegiem. Kto się na tych sztuczkach poznał, nie wywinął orła i nie fiknął kozła. A kto miał na nogach lekkie autobuty, jechał osiedlową ślizgawką na skróty. Lecz kto z domu ruszył w kapciach pędząc w biegu, wpadł po uszy z kubłem śmieci w zaspę śniegu.
Anna Paszkiewicz, choinkowa wróżka. Choć to jeszcze nie Wigilia, już nam lasem pachnie w domu. Już migocą światła lampek i cichutko po kryjomu, z każdej igły i łańcucha, z każdej pompki i wydmuszki, spływa na nas wielka radość. Dar od choinkowej wróżki. Ona kryje się wśród ozdób, na gałązkach lekko pląsa i z anielskich srebrnych włosów czarodziejski pyłek strząsa. A na kogo pył ten spadnie, ten wycisza się, przemienia. W tego serce wkracza magia, czar Bożego Narodzenia. Jolanta Reggel, Mikołaj. Na całym świecie dzieci listy piszą, o różne prezenty ciebie proszą. Ty żadnego listu nie omijasz, wszystkie przeczytasz i słowa dotrzymasz. Od wieków raz w roku mkniesz do dzieci o zmroku, na czele Rudolf z elfami, a na saniach białobrody z prezentami. Noskiem czerwonym i świecącym wytyczasz domki odwiedzających, mkniesz saniami między obłokami, pilnując, by nie ominąć żadnego domu. Wszystkich podarkami chcesz uraczyć, by nasz uśmiech przez szybę zobaczyć. Bo my czekamy, o tym wiesz, nie tylko dzieci, dorośli też. Z utęsknieniem czekamy, boś ty nasz Mikołaj ukochany. Lidia Ryś, zimową nocą. Mroźną nocą, gdy śpią wszystkie dzieci, księżyc wysoko na niebie świeci. Gwiazdy zza chmurek mrugają wesoło. Coś się dziwnego dzieje wokoło. Tuż przy ślizgawce widać postacie, większe i mniejsze. Dobrze je znacie. Jest tam zajączek, misiek niebieski, lalka Zuzanna, kot i dwa pieski. Pełno zabawek z pobliskich domów zbiegło się tutaj, nie mów nikomu. Tańczą na sankach, z górki zjeżdżają, widać, że świetną zabawę mają. Gdy słońce wschodzi i gwiazdy bledną, zabawki szybko do domów biegną. Siadają grzecznie, lekko zdyszane, by je znalazły dzieci nad ranem. Elżbieta z Kałbania. Saneczki. Dużo śniegu napadało, wokół czysto, jasno, biało, lśniący słońcem jest poranek, wymarzony dzień dla sanek. Mama obudziła Franka. Chcesz pojeździć dziś na sankach? Franek krzyczy: hurra, hurra! Gdzie tu jest najbliższa góra? W parku góra oblodzona, dumny, kto górę pokona. Dzieci spora jest gromadka, z jazdy to dopiero gratka. Bał się Franek zjeżdżać sam, ale krzyknął: radę dam! Tatuś czuwał gdzieś na dole. Franuś stwierdził: ja sam wolę. Suną sanie, dźwięczą płozy, piękne chwile, pełne grozy. Franek pędzi, gwiżdże wiatr, aż dzieciaczek z sani spadł. Wstał i dzielnie ruszył biegiem, zaprzyjaźnił się ze śniegiem. Strach pokonał dzisiaj Franek, został zwolennikiem sanek. Dzieci krążą jak mróweczki, dzieci rządzą i saneczki. Dariusz Staniszewski. Co renifery robią po świętach? Renifer plus ferie równa się fanaberie. Z początkiem ferii nie jeden ren leni się hen nad rzeką Ren. Ren za renem w wodzie brodzi, czmychnąć z renu nie uchodzi. Wieczorami pod Alpami tańczą reny z alpakami. A od kwietnia albo maja
Śpią ren z renem w ciepłych krajach. Wygrzewają nogi, polerują rogi. Wypoczęci, wychuchani, wrócą do mikołajowych sań i zdążą jak zawsze do dzieci, nim pierwsza gwiazdka zaświeci. Adrian Szary. Szarynka o barburce. Kochanej babci, Basi. Moja mama, Basi córka, więc zawsze dla nas barburka była wyjątkowym świętem, odkąd dzieciństwo pamiętam. Z rodzicami jak w kuligu, na to święto, co górników wszystkich wspaniale jednoczy, jechaliśmy, a śnieg w oczy pruszył nam wówczas radośnie. Nie myślało się o wiośnie, lecz o ukochanej babci, gdzie herbata, ciasto, kapcie i cudowne imieniny w kręgu najbliższej rodziny. Zaraz się zbliżały święta. Babci nie ma, ja pamiętam. Urszula Krajewska-Szeligowska. Zima dla zuchów, nie dla piecuchów. Akrostych. Zaspy, biały śnieg na polu i mróz. Zimy to zwyczaje. Masz dwa wyjścia. Zimę polub albo ruszaj w ciepłe kraje. Dla ciebie to nie jest problem. Lubisz zimę aż za bardzo. Ale jesteś z tych, co sobie z zimy drwią i czapką gardzą. Uszy pewnie odmroziłeś. Czapka w domu na wieszaku. Hardy jesteś, ale zimą ów zły nawyk zmień, chłopaku. Wiem, że nie chcesz być piecuchem. Na zucha też nie wyglądasz. I z czerwonym, zimnym uchem ewidentnie cyrk urządzasz. Dobrze, dobrze, nie przesadzaj. Latem możesz grać twardziela, ale zimą czapkę wkładaj. Posłuchaj rad przyjaciela i wiedz, że wcale nie musisz ekscentrycznym być dziwakiem. Co odmraża zimą uszy, uchroń się przed głupstwem takim. Czy musisz zdrowie narażać? Hej, wróć, poczekają sanki. Ósmy raz już ci powtarzam. Wyśmieją cię koleżanki. Marlena Szumska. Mikołaj jedzie do ciebie. Już Mikołaj wodze trzyma. Sanie też gotowe. Za oknami pełna zima. Puchem sypie na głowę. Renifery drepcą rzeźko. Raciczki śnieg udeptują. Zaraz wkrótce już do biegu sanie na niebo wzlatują. Pędzi zaprzęg nad chmurami. Gwiazdy świecą na niebie. Światło miga pod strzechami. Mikołaj jedzie do ciebie. Marzenia dzieci już spisane. Koperty wysłane pocztą. Pierniczki cukrem polukrowane. Światełka choinki migoczą. Dym z kominów dziarsko leci. Mikołaj sanie parkuje. Czy zasnęły wszystkie dzieci? Starzec myśląc, prezenty wyszukuje. Gdzie te klocki i nowa lalka? Tyle paczek na saniach. Chyba trzeba pomocy elfa w tych trudnych poszukiwaniach. Elf w tej stercie zanurkował. Znalazł zgubione pakunki. Mikołaj worek zapakował. Szykuje się do dymnikowej dziurki. Jeszcze tylko złotym pyłem sypnął na swoje ubranie, wskoczył w dymnik i poleciał na świąteczne z dziećmi spotkanie. Siedzą dzieci przy choince, kolędy piękne śpiewają. Nagle hałas przy kominku i już na Mikołaja patrzają. Wyjął starzec z worka prezenty. Dzieciom oczy zaświeciły. Wszędzie magia i nastrój odświętny. Mikołaja zniknięcia nie zauważyły. Startują sanie ponad dachami. W dalszą drogę ruszają. Mikołaj elfa przytrzymuje, kiedy renifery się wzbijają. Anna Tlauka.
idzie zima. Leci z nieba miękki puszek. Ktoś wysypał go z poduszek? Chmurka śnieżna nad głowami, biała kołdra pod stopami. Idzie zima znów do dzieci. I choć słońce dla niej świeci, sroga jest i bardzo mroźna, ale bać się jej nie można. Ulepimy dziś bałwanki, wybierzemy się na sanki. Ciepłe czapki i szaliki noszą zimą wszystkie smyki. Zbliża się świąteczny czas. Przysypany śniegiem las, choineczka na nas czeka. Zimo, zimo, nie uciekaj! Joanna Wicherkiewicz. Mikołajkowy sen. Spadła z nieba zima biała. Wiatr rozwiewa chmury. Pury kot schował się w domu. Za oknem zaspy jak góry. Ukrył się Jasio za firanką i rozmyśla sobie. Jeśli zza tej wielkiej chmury wyjrzy Mikołaj, co zrobię? Usiądę mu na ramieniu i przemierzę z nim wszystkie kominy. Ależ dzieci będą miały miny, albo schowam się w siwej brodzie. To dobre przy niepogodzie, albo w worku pomiędzy prezentami. Wybiorę prezenty dla taty, dla mamy, dla siostry, dla brata. I obdzielę prezentami pół świata. Zasnął Jasio za firanką. Choinka do niego mruga. Przeszły obok dwa bałwanki. Jasio wyśnił cuda. Barbara Wierzbicka. Rozmowa pingwinów. Pyta pingwin pingwina. Dlaczego u nas wciąż zima? Podobno są takie kraje, gdzie śnieg topnieje, lód taje, albo, co jeszcze ciekawsze, upały bywają tam straszne. O, nie narzekaj, kolego, zima to przecież nic złego. Przynajmniej się nie pocimy, ze śniegu mamy pierzydę. Widoki przepiękne, białe. Mieszkamy tutaj na stałe. Racja. I nie latamy, niczym na przykład bociany, za morza, za oceany. Andrzej Wróblewski. Śnieżny balet. Wirują w tańcu szybkim, szalonym małych tancerzy całe miliony. Ubrane w białe, urocze stroje, w mrozu ostatni, szałowy projekt. Rąk ich nie widać i nóg też wcale. A jednak tworzą przecudny balet. Płyną w powietrzu lekko i z gracją. Czasem o świcie lub przed kolacją. Ruchy ich wdzięczne, zalotne, zwinne, grzeczne, układne, proste, niewinne, opadające. Czasem rytmiczne i falujące i dynamiczne. Niektórzy z takich właśnie tancerzy balet swój kończą na szczycie wieży, inni na dachu, na samochodzie lub na zmrożonej ziemi w ogrodzie. W jakim teatrze jest taki balet? Iść do teatru nie trzeba wcale, bo w zimy porze ten spektakl rzadki tworzą zwyczajne śniegowe płatki.